Sonia Cristiano. Asciuga. Compra casa. Sonia, compra. Vicini, vicini. Piglia cusì. Speta. Vai tu. Là. Via. Via. Speta, speta un atimo. Via, via.